الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي وهب الإنسان عقلا يقوده إلى كل خير ويمنعه من الوقوع فيما فيه ضرر عليه وعلى غيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الناس عقلا وأرجعهم رؤيا وأكثرهم فكرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله واستعملوا عقولكم فيما يوصلكم إلى مرضات الله سبحانه وتعالى. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. إمها حمد تعريفا سنة حقوقمني الله سبحانه وتعالى إكلانج إنسانا بديك نيومة دبي رسكلانج نيومة كي إنسانا فادا هوري إمها كانكما مغدكا يشا مجتمع جلهم هوري كانكمو دركو ده ماتوري نيومة الله سبحانه وتعالى إكوانتكم هكوا إله إبس بايوريكو أدي شريكك نواكم وسكوا
हम कशोर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह सुब्हानहु व तआला अला कमशा रसूला कम हेकिवा हद्दवा बुडकुर अस्कलाक मोहम्मद गुफानशा एकले गुफानुंगा आलुन्ना अस्हाबुन्ना सलवाता सलामा बरकत बंदे आमीन यफहु दने लव्वत मुस्लिम अखुन माइन अल्लाह अलतकुम तिबामिहु अल्लाह तक़वारवे अदि तिबामिहु नंग अल्लाह सुब्हानहु व तआला देवी बुद्धिगे बेणु हेवगतुगा हिफा ए इलाहगे रुहि वडिगतुं होदा गन्न मसगे कुर लव्वत मुस्लिम अखुन इल्मेरिन विदालवा गतुगा इंसानक अल्लाह सुब्हानहु व तआला देवी एम्मे बडु नियमतकी ए ईमान कमग नियम माने कि अल्लाह एकवंतकं हेकिउ अल्लाह अंगवाफवा एंगुंतक हेकिउ नुवत एकंततक तबावे या एगोत अमल कुरु मिकम फहुगा दें इंसानकं अल्लाह सुब्हानहु व तआला देवी एम्मे बडु नियमतकी बुद्धिगे नियम बुद्धिगे बेणु मीहको ರಂಗಳು ಗೊತ್ತುಗ ಕಾಫಿ ಕಮ್ಗ ವಾನಮ ವರಗ್ಗಿನ ಉಂದಗು ತಕುನ್ನ ಮುಸೀಬಾ ತಕುನ್ನ ಅದು ವರಗ್ಗಿನ ಆಯಿಬ್ ತಕು ಎಮೀಹಕು ಸಲಾಮ ವೆಗೆಂದಾನ್ ನಮಸ್ ಎ ಬುದ್ಧಿಗೆ ಬೇಣು ರಂಗಳು ಗೊತ್ತುಗ ನಿಫಾ ಕಮ್ಗ ವಾನಮ ಎಮೀಹಕಿ ಅಬದುವಸ್ ಅಬಾಜ್ಯವರಿಯ ಗೊತ್ತುಗ ವೆಗೆಂದಾನ ಮೀಹು ಮಾನೇಕಿ ದುನಿಯಾಗಸ್ ಎಮೀಹಕಿ ಮೀಹುಂಗೆ ಮಲಾಮಾತ ಫುರಸ್ಸಾರಯ दुनिया लिबंवा एत मंफाता का कंदतक गल्लुन वगंदान मीहे एहन कमो इंसानुन वाजिब वगमनी ए बुद्धि नुम फुलमतका हिफु बुद्धि के नुमतक तरंग एम फरतम कमकी एना हद्दवा बोडकुरबी अल्लाह सुब्हानहु व तआला देनगतु अल्लाह सुब्हानहु व तआला एना हद्दवा एने मि दुनिया के लब्बाफा मि हुरिहा नियमतक देवी कमटक ऐलाहं ईमान वे ऐलाह अमर फलतक कियमंगतु अवगुण मन्ना फेनिगन दान मिहार दुनिया तरक्की व कुरियराफा मिवा मिंबरु मी कुरीगा दुहा को दुनिया तरक्की व कुरियराफा मिंबरे नु मिहार अवगुण मन्ना कों कमकत्तो मिसालक दतिवाणी मिगोता दन्नवा कमग वानम कितम वाहकेस दन्नाल विदाने दुनिया मिहार तरक्की फवा मिंबरु नममस अवगुण में विस्नालंजे तंकोलकी मी नियम नुवत में इल्म इंसानुन दव्वी कोम फरात कुंतु शक्यवस ने मी नियम नुवत में इल्म इंसानुन अल्लाह दव्वी अल्लाह मी हुरिया कम दव्वी एन कम का वानम अवगुण में मी नियम तक सुकुर वेरिवांगे बजे नुवत बुद्धि के नियम में फुरियम गतुगा बेन कुरंग बजे कीवगंद अल्लाह सुब्हानहु व तआला कीरत कुरान को वही कुरबानी वमा ऊतीतु मिनल इल्मि इल्ला कलीला तिमंग अल्लाह के जात फुला निस्बे वेगम वा इल्म तक वाह के तेबामी दक्का इरु तिमंग अल्लाह के इल्म तक तेरे मद मिम वर नूनी तिमंग अल्लाह तेबामी उनका नुदेवम एकों बदलवा मिहार हुरिहा नियमते वत में हुरिहा इल्म अगुण में नंग अल्लाह सुब्हानहु व तआला मि देवनी इंसानुंगे सिकुंडी मेदवरको इंसानुन तफात एक हुकुमत देवनी तफात एक इल्म त देवनी इंसानुन अल्लाह रिज़्क़ बसवा गोता एक मीहुंडा रिज़्क़ बसवा फवनी तफात कोई गोता हम एगोत अल्लाह सुब्हानहु व तआला इंसानुन बुद्धि गिनु मेवस बसवा फनी हम एगोत तफात कंदतवगा तफात कोई गोता मीहुंडा हुनरतका अदि एनुमस न्यूमतका कंदत देवा फदें अल्लाह सुब्हानहु व तआला बुद्धि वस अलगुन देवा फनी तफात कोई गोता ए नमस मी बुद्धि के बेनु रंगल गोतो निफा कमगा वानमा अलगुन में एकमा दरवान जहे दुहं इबाद अलगुन में एकमा कंबडवान जहे दुहं इबाद एकी वे तकीरत कुरान का अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही कुरानी वकालू लौ कुन्ना नस्मउ औ नअकिल मा कुन्ना फी असहाबिस सईर एमी हम बुनानते कोंबेतो काफिरु मीहु बुद्धि के बेनु रंगल गोतुगा नु इफि मीहु दिया में दुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला हजरत के एमी दन्नवान एमी बुनाते वकालू एमी बुनाते लौ कुन्ना नस्मउ अहरुमें अडो ही कमगा वीनमा औ नअकिल अहरुमें एकमा बुद्धि को नोत फिकुर को विसिनमा मा कुन्ना असहाब सईर अहरुमें नकी नरके वा बयकमगा नुवी नोत नरकाय अहरुवरिंग तेरे वी बयकमगा नुवी है
aharu men duniyage tibiruga Allah subhanahu wa ta'ala ga ayatan aduha e ayatu ga angwafa gotan amalukko adi ekama med fikur kuri bayakam ga winam ekama Allah kigat wahi kurwani dem yangon fa'tarafu bi dhanbihim emihum wani emihum kusan itiraf fa'tarafu itiraf vejje bi dhanbihim emihum ge faafaya fatama kaliya sabisai නරකය ගහලි වරින්නකන් එව්වස් හේවකම ලුයිෆසේ හැ ෆිනිකම එව්වස් රඟලකම නුවේ එහිම මේ දුනියේගේ තිබේරුග අල්ගොන් මෙන් කුර්මත්ලා කන්තත්තක අල්ගොන් මෙන් උලේ උලුන්තක අල්ගොන් මෙන් ජවාබ් දාරි වජහේ දුවේ අන්නානකන් කීරුත් කුර්ආනු අල්ගොන් මෙන්න අංගවෆමනි ලුබත් මුස්ලිම් අඛුන් මිදන්නවි මිහුන් එබාමින් එගොත්තන් එබුනනි එබාමින් දුනියේවි හයාතුක එබාමින් බුද්ධි දෙවවාෆ නුවාතියෙන් නු ekam e buddhi emi hunna beenu kuran angwafa gotta beenu nukuruni adi sehen ayatega Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawani am tahsab anna aktharuhum yasma'un aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila Allah wahi kurawani e Muhammad gufane e Allah rasula Muhammad gufane kale gufane hi kurawani e ge tereng gina bayako adu ahakama aw yaqilun adi ekaba visna fikur kurakam ehna nune inhum illa kal ad'am emi hunnaki geri bakari naam suf takke bayke dem yangon adi ha warakum sunune bal hum adall adi kiyen heye evros emi hunga nubakan emi hunga magfuratikam bodu ekam be e kiweto eniyan Allah debba fa mi sikundi kankama ved visna fikur kurman Allah wani kirut qur'anu ga angwa Allah wadigam wakam ga alamat teke hekiteken Allah wani labwa Allah mi angoni eniya visna fikur kuras tim Allah janwaruna tibaya debba fa kala buddhi nune debwani tibaka debba ka sikundi nune tiba wani tiban Allah mai kurbafa tiban Allah heddevi makhluqat tago macca tiban Allah wani tiba mai kurbafa ei buddhi debba genne e buddhiga beenu hifash lobet muslim akhu buddhiri kama nula dimveri kames nonnan dimveri kama nula ladiyat kames nonnan mi insana ge duniya akhira bajur kode emme mai sifa buddhiri kama ekiga dimveri kam ge sifa nuli bijmiha buddhiya ki emiha ge macca hori waba ekam ga wegen nuwa nuni nuwan Allah kirat Quran ge wahi kurawani inna sharra ad-dawab 'inda Allahi summul bukmul ladzina la yaqilun Allah mi angawani insanun heddi faratun emme nubakam boduwegam wa makhluqa ki kobak Allah ikrani ham kashwarun dire takati ki tereng Allah ga hazratuga emme nubakam bod bayaki biru mammanun emme nubakam boduwegam wa bayaki biru mammanune evrenni nuisna bayake ebehi haggu basbuna nubuna ek anaha hagga batil waki kuruma visnumage beenu nukura mehunne lobet muslima Luqmanul Hakim ge waaki tibe falun aduwaswan Luqmanul Hakim ki ekelege faanunge dari kalunna waragina wasiyatake kuravi bekale algon mennenge kirut Qur'anuga Luqman surate Allah subhanahu wa ta'ala e surate nandewa surate Luqman suratuga wahi kurabafa ayatake ve ege tereng algon menna ilmerin bayan kurabafa bay waqta terega Luqmanul Hakim ekelege faanuga dari kalunna nasihat dawum vidal fawani e dari fulay dannase duniya akhiratuga insana maiko matur kodde sarfir kodde cheki enaga furihama rangal buddhiye insana ga buddhi rangal vejjikam ga wanama waragina aibtakun ena rakkatir koddene e buddhi ga beenu noko misalaka alunu kuna misal balamahiga miha ga etchege buna kompuna era komme wagutako ruligada kon ega badaluga miha kantetta kurakam ga wanama nuata an iskon kantetta kurakam ga wanama emiha mihun tawrif to kurani nuata emiha mihun badubasto bunani eme lugmanu ga faanu mi vidalwani emiha wargina mihun aibu kiyane ekam buddhi ga beenu rangal gutuga hifaf kam ga wanama ena huriha aibtakun rakkatir koddene adi ene kurave gos amaltan islah kurumuga sawabakas wegendane mane ki buddhi beenu kurani timaya gos kame kuravoni visnavi timaya mi kuravoni gos kame den devana faraka mika nukuram vika ekam e buddhi beenu noko anika devana faraka ekan kofi kam gawanama enaka buddhi beenu kurikam ga nuwan
hame gote Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala sual dennawun insana deifa wa difa emme mai matevre echki kobahiji vidalvi furiham rangalu buddhiye dennawun furiham rangalu buddhiye lifa nuwa mihekam gawana meden kojetto vidalu riveti adaptake ballwa Abdullah ibn Mubarak be vidalu wani rangalu buddhiyen miheka nulibekam gawanama den emiyek masay kurenge beje riveti adab hodumutta dennawun emiyeka riveti adab bes lifa nuwa mihekam gawanama den konkama hiye ene ngoti jawab ka vidalu wani ene rangalu kantattaka irshadi mashwara dene salih akhak beenumbe timbana kamaki algun menne kurave gos kantattan algun menna ekantatta bayan koddi algun menna mashwara koddi algun menna sunna barika note dinu kantatta anga dene salih rangalu rattissaka beenumbe note salih rangalu akhak ebe beenumbe ehmega Abdullah ibn Mubarak vidalu wani egota den dennewunu rangalu salih akhe nilbejjenama den kochen hije vidaluwi gina wagutu wahagata nudakka hanu hunna aada kurash kiveto warabbodu masselenge bolega ei takurar ko bekar wahagata dakka kamga wanama miha koffa hunna huriha amataka bekar ke dimuge iturun mihaga agu vettene mihun kurmati e kiveto bekar wahagata dakka waraka dogu wahagata dekken ehmega rasulullah sallallahu alaihi wasallam ariuga ashabekelu dannamani ya allah rasula timanne sorga devene gotte dakkawadu maasha kigato hadis kurabi amsik lisanak kalefanu duga hifata shega maneki bekar wahagta nudakkasha den dendawunu midennevi kantatano rangalu mashora den akhul bijkamga wanama den kinetto hadani den vidalwani himenu hunnashe den midennawani himenu ena nuhurevekam gawanama den eme rangali konchenge vidaluvi ena wah marume midennevi huriha sifatake dierugas ene ekame nukuroni den eme rangalwani ena marume emega wain ilmari vidalwani aduvun aqilun khairun min sadiqin jahil ballo jahil rahmateriya vure buddhiyari dushmanakwas ma rangale ema algun mi ratin yar kurayruga adi algun men eki kantattaka med mashwara kurayruga algun men rangal mashwara de buddhi verin algun men ikhtiyar kurang ebeje e sababakawani ehe nunkam ga wanama algun men jahil rattahin nuata buddhi verin nu moyein algun men gaatu ga tibekam ga wanama gina fahara emiyung faratun algun men libeni gellu lobet muslimakun kirut qur'anuga eten ayatek gayya mai nabiyya muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnatuga buddhiga muhimmukam bayan kurava he gotuga buddhiga beenun hifa mihunna ta'rif kurava fe namas islam deenuga huri bay kankamaki hame ekani insanaga buddhiga beenun koggen mizamanuga science-ga aliga ega tedudogu kashwar kurvene kantetakenu allah taala ekalang nabiyya rasulun nabiy bekanna rasul bekanna devvi bay mujataki mi maddi duniyavi kandataka allah labbafa gudrati aada kaada fuwatta dan bayek kandata efad evves kamegge tetu dogu hame ekani buddhiga beenu koggen algon menna kashwaren kurven kirut qur'anuga allah bayan kurbafa wahagata nabi bekelunga wahagata allah subhanahu kirut qur'anuga bayan kurbafa ekiyege mujizataga wahag allah kirut qur'anuga bayan kurbafa adi enum bes hukum taga wahagata algon men dirasa kurenge beje emige hita kirit qur'ana med sakkutakken ufede mihekam gawanama insana khalqu kurawwi goy hama ekani allah subhanahu wa taala insa khalqu kurawwi marahilta emme fortama adam gafano machine heddekan den ega fa nutfa ekon heddegen den muduga ekon heddevikan le kolakum mas kolakum migotan insana qararwe nimit insana banden insana heddevi goy tin komme be folge efahar visna wadam ballo iman kan iturugen dan ei mige sadistege salis aharu kuriga mai nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam allah subhanahu wa taala baile kirut qur'an gani ba scan kura machine nuhunnan ehgam qur'an machine nuhunnan microscope nuhunnan hongabet ekam allah kirut qur'an ga mamiha rahimuga dari ashegenegen anna goy komme faharako emmaru halaen anemmaru halaen anna goy kaakattu ekangeni negene hama ekane ek mola denawdugam wani allah subhanahu wa taala ema algon muga macca wajibugam wani allah subhanahu wa taala algon deba budiga niume rangal gotuga hifum
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي ميز بين عباده بالعقول، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله واخشوه، فإن التقوى هي خير زاد يتزود بها العبد في هذه الحياة الدنيا. أمها حمد التوريف سنة حقوقمني بدي كمك صفين إنسانا ما يكربا خاصة كربا ما تبر الله إكلام منوي حقوق علىكم في إله كنواكم حكوا ما إن الله أدي الله ورسوله محمد فانا إكلام على كما رسوله كما حكوا ما إن الله كلي فانا شاكلي فانا علىنا أصحابنا صلوات والسلام بركة الله آمين. لبت مسلم أخو أمها مؤمن بدي كي إنسانا فاروريا إنك كرامة أبرا شرف قتادني بعد دنبه كلنا حكيم كيبين أسفواني بدي ور إنسانا تين كمكا وقت حسكرانه إنا عملين إنا عملتا مراجعة كون نفسك حساب بيلمان هيدا كورا وقتا إنا وري إلهان استغفار كو مناجعة دنو هيدا كورا وقتا إنا نفسك هوري أوني صفتان هودا بيلمان إنا أخونا يكو هيدا كورا وقتا أقول من كترين ميتين وقتك بينهم كوراني كتاب ميهونتو كم ميهك سميهك عمل نفسه وسنالنت علم مري حكيم ميدالواني ميتين وقت أقول من كم كتير سودان بجاه لو بيت مسلم أخو تابي بكالنغ أريهم أسفوا وقتك شيطان إم عندكو كماكي بدي وري مؤمنك مغفرة دون بدي وري مؤمنك وسواس دين مغفرة ستيك جاهل مغفرة دون شيطانا فسيهكم وكمك علم مري ميدالو فيه الله سبحانه وتعالى القرآن का वही कुरान वाफ़ा आयत का वही कुरान बनी वमल हयात दुनिया इल्ला लाइब वलहु वलद्दारुल आखिरतु खैरुन लिल्लज़ीन यत्तक़ून अफला ताक़िलून माने दुनिया के दिरुल मकी कुलिवर कम गया मजले कम गा मेनवी नुवे तक़वा वेरिवा मीहुन आखिरतु गोवते हेवका मा बड़े फ़यतिबा मीहुन का नुइस ने है ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला मिसाल जस्वा मियाय निमा फनी तिबा में विसना फिकुर करनी है ये तिबाई में दुनिया का आराम उफा होता तिबा तुलनी तिबरे माँ है कम बड़े तन्नेंगे बोते ऐ आखिरत के गोचे लोगों ते मुस्लिम आख़ुन इल्मरिंगे आरिहूं वार्दे वे दुनिया के एवस एजुमें ने बुद्धिवरी कम के सिफा मलाइकतुन अल्लाह देवाफ़ वे अदि बुद्धिवरी कमा नुला दुनिया के जानवरों के किबाय का देवाफ़ वे नम्बेस मिदेबाइंग इंसान देवाफ़ वे एमी है के दुनिया भी एदुमा दाहिवतिकम का मच्चा बुद्धिवरिकं इसकोफी मीहका हेकं बोलकं वे अदि एमीहके बुद्धिवरिकम का मच्चा दुनिया के एदुमा दाहिवतिकं इसकोफी मीहा जानवरों के दर्जे वेट्टिगंदे इसवेदिय वाहकतकु एंगी फाळवेगंदनी बुद्धिय की नियमते कमगा लुबेत मुस्लिम अखु अल्गुन मेन्न अल्लाह सुब्हानहु व तआला देवाफा बुद्धि फुरिया मगतुगा अल्गुन में न बेनु कुरंगे बजे लुबेत मुस्लिम अखु अल्गुन मेन्न तेदमक देखकुम अल्लाह तआला फनुवी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलवात सलाम लवंगे दुआ करेंगे बजे ऐ अल्लाह सुब्हानहु व तआला कीरत कुरान को वही कुरबनी इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद व बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद हदवा गोड़कुरा अळनुंग वेरेस कलाक अळमन्नकी हेवगतुगा बुद्धिग बेणु हिफा बुद्धिवेर बयकम का लव्वांदे इस्लामी गौम तंग एकवर कुरवा बार वेर कुरवांदे अळमंगे मेदुगा अमन अमांकमा सुलहेवरिकं दमहट्टवांदे दिवसंतका बाबा उमगे गोयतंग अळमंगे मेदु नेत कुरवांदे अळमन्नकी तेदिवेर अखवंत बयकम का लव्वांदे अळमंगे राज्य तिया कुरवा तियाकम दमहट्टवांदे एम्मिहा नुरक्कातरी बलितक रोगातकुं अळमंगे राज्य रक्कातर कुरवांदे दुनिया कंकोलतगा अनिया लिबमुंदा अळमंगे मुस्लिम अखुन्ना उख्तुन्ना नसरा कामयाब देवांदे इस्लाम दीना दुनिया कंतंग इस्लाम मकुं हिंगोमा
ibaras kalang khiyar korwa fa farataka hidayata nasr tawfiq devande alamenge tereng maru goswa mu'minunna dirti binga faafta fuswa rahmat lavande dunia ke sevga akhirat ke sevga deva narka ke azab alume munju korwande اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صووا صفوفكم على سنة رسول الله استووا للصلاة رحمكم الله دبي فرن قدمت حسن اور نگوتا کار کرے جہوڑا سب ترتیب کلو مدنو الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم
كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله